Қырсызланған балалық. Украина шарқында кезі диеттен 1 миллион бала зарар көрді. Ярысы Донбасының ижғал әтілген территорияларында яшай. Украина незареті алтында олған территорияда үч сене ічінде ресми мәліматқа көре 68 бала әләк олды. 186 бала яраланды. Эсасин Патлав әлетлерінің ішлеттірілмесінден себеп. Джебенің обыр тарафындаки районларда қач бала әләк олды белгесіздір. 200 бендензи едесі Русия істелесіндан себеп әвлеріні терк етмеге меч буролды. 1 миллион из 8 миллионов. Украинаның 8 миллион баласындан миллиону Донбасс территориясында яшайды. Бу миллион озуне бір чоқ рақымны қаплап ала. Бу 15 бин оксус яда. Ана баба Василий Гынден марум қалған бала. 20 бин хусуси ихтияджи олған бала. Шымдылик там исиятымыз йоқтыр. Селялызы дие девамында әләк олған ве. Дженк вақтында яраланған балалар бойынша тек мунақаша рақамлары. Бу рақамлар тек Украина незаретінде олған территорияларға ид.